Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 15, versikulo 17. Nasaysaya at yagsida iti nateng akasangom dagiti tattao nga ay ayatem. Ngem ti agsida iti kaimasan a karne nga adagura iti uneg mo. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Adamanan papaytad kan ka ni Conrad asurat, Senyorita Raquel. Talaga? Itad mo nga rodin kanyak. Adtoy oh. Sige. Panawan ka ditoy. Tamapan ko basaan ti surat ni Conrad iti kwartok. Sige. Salome, anya manen ti inted mo ka ni Senyorita Raquel. Ay, surat ni Conrad, nanang. Ang mga numairamraman ka dita, anak. Amom nga rod akagura ni Senyora Corazon ni Conrad. Di na kayat nga asit ganda ti anak na. Maasyak ngamin kadakwada, nanang. Gapo ta agpadadaan na si dag iti pusok. Gapo ka dita marigrigat ni Conrad. Saanan amay bagay ka ni Senyorita Raquel? Ano siyak, awan problema no marigrigat wano baknang ti maysa a tao. Ngem ti ayan ti problema ket ni Senyora. Narigat gayam ti agayat, nanang. Anya? Ay, awan tupay ka ayat mo, ngem kastakit din ti ibagbagam. Mariknak ngamin ti marikrik na da Senyorita Raquel kan Conrad. Agin inayat na, ngam saan da amabalin nga kita. Basta akon ti surat ni Conrad. Dear Raquel, Kailiw ka Kailiw una ka yan na makita. Nagrigat ti kastoy kasasaad ta. No kumabak nangag, saan kumakastoy ti kasasaad ta? Kanayon ta kumangagkita. No pa'y kasta, awan ti makalapad iti panagayat ko ken ka. Nakapagtulag kami kini Salome. Umayak ti tamansyon nyo inton alas 12 ti rabii. Ni Salome ti mangilukat iti gate. Tapno agkita ta. Kailiw ka ngamin unayan, Raquel. Kayat ka makita ken marakop. Urayan nagdita inton rabii. Conrad. Ay, ayatan ka mat, Conrad. Uri agbalina ko na marikrikat. Basta si galakit diti makadenak, iti tong palbiag ko. Nakasagana ka ka din, Senyorita? Juan Salome, sigurado ka di anak katuro ka ni Mama? Wen, Senyorita. O sige, ilukat mo nga roden ti gate. Inayadam laang, taang mga numakapuot ni Mama. Wen, Senyorita. Aday ta, Senyorita. Rumor kayon. Dituyak laang taurayak ti panagsubliyo. Sige, Salome, agyaman ak unay. Kailiw ka una yan, Raquel. Dandan ni Jakon maibturan ti iliw ko ken ka. Uray siyak mat, Conrad. Anya nga ti kasayatan nga aramidan ta. Iti kasta, makapagkita ta, asaan ta ngaglamlamang. Jak amo, Raquel. Jak amon, no anya ti rumbang aramidak. Numabalin la kumakit agtaraytan. Ngam nagpangta ni Mama, ano makitarayakan ka. Pasapol na ta, katdangran na ka. Dayta ti pagbutbut nga, Conrad. Mapantay iti diso, asaan data masapulan. Ngam kasano, adda dito ti pagsapulam, saan ka di? Sa di no ti papananta no kas bilang. Planwek, no anya ti kasayatan nga aramidan ta, Raquel. No kasapulan nga ilakok ti kakaiso na taltalunak ditoy. Aramidak. Tilugan ni Marcos dayta. Anya ti aramidan na iti kastoy nga oras ditoy. Kunak to katasi kadayta, Conrad. Nagpuskol ti ropa. Saan ka di ana ibaga ni Tita Corazon?
Asaan mo ang mabalin ti makipagkita ka ni Raquel? Marcos, ay ayatak ni Raquel. Marcos, anya ti aramidam ditoy. Naira na lang alumabasak. Naggapuak iti biyahe. Ngam kastoy kit din ti makitak. Awan makalapad iti panagayat ko kini Raquel. Siyak ti ay ayatin ni Raquel. Talagaan natangkan ti ulo man niya. Raquel, dumanon daytoy kanitita korason. Talaga nagtangkan ti ulo ni Raquel. May saka matababaunan. Konsentidor ka. Ala, sumurot ka kanyak. Anay ko, senyora, di yo'y guyot ti buhok ko at masaksak kita, anak. Dahito'y tirumbangkan ka, konsentidor. Di na kung tongtongpalan. Ni Raquel, ti kanunungam kasta. Anay ko! Batay ni Salome. Siya kito sa inyo. Saan ani Salome? Basol ko ti amin. Pinilit ko aluktan na ti gate. Inton maminsan, Raquel. Saan mo asalungasingan ti pagayatak? Iti kasta, awan may raman amadusa. Ikarik na. Saan na maulit? Saan nyo kumanado saan ni Salome? Adda katukad ti tunggal baso lamaramid ti katulong. Sikat ti ikulong ko ita. Tapno saan mo na matulungan ti anak kong agaramid iti kalukwan. Parwaran na ko ma, senyora. Nagsipngat ditoy. Awan silaw. Kan adu ti utot ditoy. Gunggunam, tapno saan monton nga ulitan ti naramid mo. Jak tunulitan, senyora. Pangaasiyaw ta parwaran dak ko man. Ano samtag na dita iti sumagmamanungal daw. Day ti dusam iti naramid mo abasol. Adoy ti punggan, ulas kan flashlight. Ay, himbaglaangan tarehas ti rikap day ti abakan ti asilid. Iso amayawat ko no anyaman ti kasapulam. Wan nga rod, nanang. Kat agyaman na kada kayo. Day to yun ti bagbagak. No saan ka kumaanakibiyang kada Raquel? Saan kumamot akas to'y tinagbanagam ita? Naragsakak ka nakatulong ka ni Conrad agayam ko, nanang. Kastamot ta ni Senyorita Raquel. Ay nga, madusa ka mat. Okay laang, nanang. Ay, nigayam Senyorita Raquel. Ay na, agpada kayo anak kapupok. Talaga naulpit ni Senyora, nanang. Iso saan tayo latan asalungasingan dagiti pagayatan na. Tapno saan tayo amadusa. Naimbag ta nakita kayo, Nana. Anya ti masapul mo. Saan ko nga mina na makitkita ni Salome? Saan ko na mahitad ti surat ko kini Raquel? Amom ka di anak kapupok ita ni Salome, gapukan ka. Kastamot ta ni Senyorita Raquel. Anya? Ay, Nana, da kayo kumanti pang tedak iti surat ko kini Raquel. talaga ka di asaan kayo ngagsartang. Uri ada mairamraman, gapo iti day tanga ayan ayat siyo. Maudi da ito nakidawak, Nana. Itidyo kini Raquel da ito asurat ko. Kat sa anak to nagkidaw pa'y kada kayo. Ala, iyag mo day ta surat, ta itid ko. Agyaman Nana. Apay nga imasidag ka, nena. Kidawam ka di awaya-waya akti anak mo. Pues, saan ang mabalin? Senyora, kidawak awaya-wayaan nyo kumati anak ko. Kasukat da ito asurat ang naggapukan ni Conrad. Anya? Surat apapaitid na kan ni Raquel. Ngamda kayo ti pangtedak. Nulakit di tawaya-wayaan nyo ti anak ko. Talaga saan asumardeng day jay alalaki. Ala, iyag mo day ta asurat. Kitwaya-wayaak ni Salome. Apay nga inaramid yu ti kasjay, nanang. Anya, imbes amaragsakan ka ta nakarwarkan iti silid ang nakaipupukam, damagam pa'y laang no apay nga inaramid ko ti kasjay. Kaasimot ni Conrad, nanang. Kat saan ka amaasi iti bagem? Okay laang mat kanya ka nakapupukak, nanang.
Okay la ang anak kakulong ka. Nga arig na kay damon dagiti marabutit. Parwaran nakmatlaang ni senyora nga oray sanyo nga inted kan kuana ti surat ni Conrad, nanang. Ay, sumardeng kan Salome. Ala, ornosam kit di ti bagay. Kalpasan na, tulungan nak ije kusina. Talaga nagtangken ti ulo ni Raquel. Adagayang plano da nga agtaray ka ni Conrad. Sigon iti da ito'y surat. Oh, anya nga tati kasayaatan nga aramidag. Sigurado alibasan nak ni Raquel no parwarag iti nakaikulungan na kwarto. Oh, tangay kayat namat lagayam ti makitaray ka ni Conrad. Ibagaklaangan ka ni Marcos. Talaan na ni Jabalayda. Aramidon na ti kayat na ka ni Raquel. Iti kasta, saan nanto na maramid ti sumurot ka ni Conrad. Kat umanugot tumatan ang makikalay sa ka ni Marcos. No addanto na pasamak kadakwada. Apay pinayabandak, tita. Ada kayat ko nga ibagakan ka, Marcos. Ada nabasak asurat ang naggapu ka ni Conrad. Kat ada plano na agtaray ka ni Raquel. Anya? Amumat siguro ajak kayat dayjay ama mermeraot na paray ti anak ko. Anya nga ruti kaya tiwa mapasamak, tita. Nakakulong ita ni Raquel. Diyak kayat aparwaran. Tama nga numakitarayan iti dayjay a Conrad. Anya nga ruti kaya tiwa mapasamak, tita. Alaan mo ni Jabalayo. Aramidam ti kayat mo nga aramidan kan kuana. Iti kasta, saan ton a makapagkadkad nga agkasar kayo? Anya? Saan mo akayat? Sige, tita. No isuti ko na yun. Anya, itadaklatan ka ni Marcos? Akaslawan ang yaman na, mama. Gaputa nagtangkan ti ulom. Amok nga da plano yo ka ni Conrad nga agtaray. Gaputa isuti ay ayatag, mama. Apay asaan da ka maawatan? Diyak kayat anay jay ama mirmirao taparakan ka. Ni Marcos ti kayat ko. Iso asumurot kan kuana. Saan kayong tungag balegi iti anyaman a plano yo, mama? Saanak nga umanugot? Siyak pa'y laeng ti inam, Raquel. Noan niya ti kayat ko. Iso ti masurot. Saan ka madanagan, Raquel? Saan ka pilitan? No saan mo pa'y akayat ti makikaidda kanyak? Nasakit tinakam ko kan ni mama. Apay akas to'y tiraramidan ni mama kanyak. Gaputa kayat na anasaya at tuti masakbayam. Saan aday ta tinapatag kanyak? Uray agsida ak itinatang. Basta ay ayatak ti kasangok amangan, Marcos. Kayat mo asawan. Saan ka ngagbalin ang naragsak kanyak? Nga uray ipaay ko ti amin na kasapulam? Saan to, Apolos? Kat no pagaramidan nak iti dakas. Kagura kan to iti agnanayon. Uray anya ti aramidam. Saan kan to, Pulos, nga ayatan? Manun nga aldaw adi ka ng nangan, Raquel. Mangan ka kumamaten. Kaili ko unayan ni Conrad. Nasaysaya at amataya kon. Nasaan kon tumatla ang amakita ni Conrad. Talaga ka di adi nakabaalan ngayatan, Raquel. Ni Conrad tibiyag ko, Marcos. Iso apang hasim. Itulod na kon iti ayan na. Iso laang ti kayat ko ang makadwa. Tungpal biyag ko. Sige. Gaputa ay ayatan ka unay. Aramidak ti kayat mo. Gaputa sa anak mo't lang ang naragsak. Amakit kita ka akasta. Agyaman na nakita ka matlayan, Raquel. Kunak no saan kan amakita iti kaano man. Iti panagnaad ko iti balay da Marcos. Pulos sa dinak pinagaramidan iti dakas. Iso ama kunak, nga adaan latamat ni Marcos iti nasayata panagpuspuso.
kat iso pa'y tinangitulod kanyak dito balayo. Amo ka din ni mama mga adda ka ditoy. Hindi ka mo. Ang mga napanin imbaga ni Marcos. Imbag met. Ta dito'y tinagpaipatulodam. Gaputa kayat ko asi kati makadenak iti agnanayon. Sapay la kuma. Ta maawat naktumat laang ti inam. Apay nga intulod mo ni Raquel, iti ayanda Conrad. Saan ka di kinunak nga aramidam ti kayat mo kankwana? Sa anak mo't akas jay kadakas tita. Kayat ko, at ti babae ang makadennak, kat ay ayatan nakmat. Saan kat apil-pilitin laeng. Anya, Saan ang naragsak kanyak ni Raquel, tita? Kat gaput ay ayatak unay. Kayat kumat amakitang agragsak. Saan kat nga agsagsagaba iti dennak? Marcos. Isu ano napatag kada kayo ni Raquel. Baybayan yun, iti pagragsakan na, tita. Saan anapatag ti kinabak ng kadagiti na pudno nga agin inayat. Tikas ganan, adda kadakwada ti Diyos, nga iso matla ti mang bendisyon kadakwada, iti nasayaat a relasyon da. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.